Kumakaŋo ɲiŋ, niŋ i ye ŋa allow nuŋ puru ŋa a send forumoo kono, m be a kii la, bari i naata a fo n ye ko n si a kii forumoo ɲiŋ kono. Haa, a kii forumoo kono. Baale, so i faŋo naata n kumandi telefonoo to puru ŋa kuwo doolu kacaa, wo ye a tinna ŋa a fo i ye ko saayiŋ n si ite faŋo record, kebiroo ka diyaa wolu faŋo ye daa, moolu ye kumakaŋo ɲiŋ moyi ite faŋo daa le. So i ko i ye kumakaŋo ɲiŋ source ɲiŋ soto ɲaadii, because moolu ye a fo nte fanaŋ ye ko. Source ɲiŋ soto n na kafuɲoomaa doolu la musoo be dookuwo la fenkoo to, IEC la kobiroo to. Ok. A ye a ɲiŋ yitandi n na ko IEC ye dugu le. Ɲiŋ Mamadou Musa Njaay ɲiŋ dimmaa ɲiŋ ɲanta ke la embassy ti ka Amerika. Ok. I be koridaa dii la a la Burusu bii. Koridaa ɲiŋ be dii la Mamadou Musa faŋo la faa, Aliou Mamadou Njaay la faadiŋo. Mamadou Musa faŋo, koridaa be dii la Mamadou Musa faŋo la Burusu bii. Wo le mu Aliou Mamadou Njaay diŋo ti. Aliou Mamadou Musa, Mamadou Njaay ɲiŋ faŋo, Aliou Mamadou Njaay, koridaa be dii la wo le. All right, okay, okay, okay. A dinkewo i be wo ke la Amerika nuŋ de, embassy ti Amerika, i ye wo le palaasi. Ok. So i ye karitewo jakasi ɲiŋ daliiloo le kaŋ. Ok, so IEC la moo koteŋolu, i niŋ wolu la kuwolu keta ɲaadii le? IEC la moo koteŋolu ŋa a moyi ko moo wo moo 1 million i ye wo le dii bee la. Ɲiŋ n baadiŋ, so, moolu ye ɲiŋ call le naata, moolu ye ɲiŋ fo n fanaŋ ye nuŋ. A ko n ye ko Aliou Mamadou Njaay, ko a diŋo miŋ be Amerika, i be a ke la ambassador ti jee. Moo ye a fo fanaŋ ne somandaa bii. Wallahi, Ala be seedeyaariŋ a la, Kiilaa be seedeyaariŋ a la, moo ye a kumoo fo n ye. N fanaŋ ye wo le fo, n fanaŋ ye wo le fo jaŋ saayiŋ de. I ye wo le fo n ye saayiŋ de, wo le ye a tinna biriŋ m be audio bula la, n ko a fo i ye ko audio to ko, ite moo maarii maŋ a fo n ye ko i be koridaa dii la a la, bari ɲiŋ doolu fanaŋ IEC la dookuuɲoolu ye 1 million ne dii moo wo moo la. Bari wo ye ɲiŋ fo n ye le ko Aliou Mamadou Njaay a diŋo i lafita a ke la ambassador ti Amerika, i ye a promise wo le la, wo le ye a tinna meŋ ɲanta naa la i maŋ soŋ na wo samba la. Wo le be keeriŋ n baadiŋ, wo le be keeriŋ, wo le ye a tinna Aliou Mamadou Njaay ye karitewo taa i ye a turn. Bari i ye a loŋ ɲiŋ mu kuu bandiŋ ne ti, bayiri moolu la results bee be i buloo kono le, results be moolu bulu le, moolu ye a loŋ ko karite fayoo taata ɲaameŋ, jumaa le winta aniŋ jumaa le maŋ win. Gambia diŋolu ye wo loŋ ne, janniŋ Aliou Mamadou Njaay be wo loŋ na. A be wo ɲaama le de, a be wo ɲaama le de, a be wo ɲaama le de, nte taata forum to, bari nte taata feŋ fere, nte buka forum lamoyi, nte taata forum to, meŋ be keeriŋ dammaa, nte ka wo dammaa le lamoyi. I know, I know, I know, I know. Nte buka politika kuu dada, nte taata politika kuwo to baake, because ŋa a loŋ ko niŋ i barakata i te naa nte maakoyi. Absolutely. Yoo, so kuu meŋ be wo ɲaama bankoo la kuwo le ɲiŋ ti, ŋa ɲiŋ moyi le, m be a fo la le. Wo le mu tooɲaa ti, wo le mu tooɲaa ti, you know. Yaa, baraka baake, niŋ Ala ye i maakoyi, i ye a futandi moolu ma, i ye a fo i ye ko ɲiŋ ye moo la pulaani, ali be ɲiŋ kumoolu bee je la, anduŋ a be looriŋ wo le ɲaama.